bakunzi bahora Kanani TV, ndanezerewe kandi gusubira kuronka akanya keza nkaka ngo tuganire ijambo ry'Imana. Ariko imbere yuko dutangura kuganira tubanze dusenge. Uri mwiza Mana kandi ugira neza, urera kandi uragororotse, izina ryawe ni rukundo, izina ryawe ni mutabazi. Udutabara uko bukeye nuko bwije, kandi Mwami Imana cyo ndagukundira nuko udatoranya ku butane nk'abantu, ugwishiriza imvura yawe ababi n'abeza, ukakiriza izuba ryawe bose Mana. Nta numwe wifuza kuhagwa mu mahonero, ariko twese wifuza ko tuzoraga ubugingo budashira. Mana ndagushimira urukundo n'ubwo buntu, izina ryawe rikomeze gushimwa no kubahana bose, mu izina rya Kristo Yesu umwami wacu dusenze twizeye kubyumvise. Amen, amen. Rero ijambo Imana impaye kubaganiriza uyu munsi, ijambo rivuga ngo wewe wari kuri y'Imana garuka. Wewe wari mu bihe bikugoye, wari mu bihe byo kuzazanirwa, umva fata umurongo uhindukirira Imana. Imana igutegeye ibiganza, Imana irashaka uyihamagare, Imana ntizogusanga aho uri wewe, oya mpaka wewe wigiriye ingingo ukavuga ngo ndaza kugaruka ku Mana. Haleluya. Iradusaba kwihamagara, iradusaba kwitabaza, kuko rero bwawe nimwantabaza nzobatabara, nimwampamagara nzobitaba. Dusome rero ijambo ry'Imana riri muri Yeremiya igice cya 33, duhere ku murongo wa mbere dushikane ku murongo wa 3. Ijambo ry'Uhoraho ryongera kuza kuri Yeremiya ubugira kabiri, acugaraniwe mu rugo rw'ibohero, riti Uhoraho abikora, Uhoraho abirema akabikomeza, Uhoraho niryo zina ryiwe. Uku niko avuze ati mpamagara nanjye ndakwitaba, ndakwereke ibihambaye n'ibyikinze, ibyo utari bwamenye. Amen, amen. Mwumvise Yeremiya Imana ngo iramuhamagara. Urumva Yeremiya Imana iramuhamagaye ubugira kabiri. Haleluya. Bwa mbere yamuhamagaye imutuma, Yeremiya atangura no kwanga, ariko arafata ingingo aragenda. Haleluya. Ashitse yahurira n'ibibazo, baramufunga, baramukubita, bamumerera nabi. Yeremiya we yagumye arindiriye, aza ati ko Imana ariyo yampagurukije, Imana ariyo yantumye, nkaba nari mu gikorwa cyayo, reka ntegereze. Haleluya. Ariko ijambo riza kuri Yeremiya yamubwira ati ewe Yeremiya we mpamagara. Haleluya. Ego nabibonye, ariko birakeneye kumpamagara kugira mbone uko unyizeye, mbone neza ko ari jewe uzi ko ndi umutabazi wawe. Haleluya. Imana iravuga ngo banza ugiriki, banza umpamagare. Amen. Yeremiya ngo ijambo rivuga ngo mpamagara ndakwitaba. Haleluya. Ijambo ry'Uhoraho ryongera kuza kuri Yeremiya ubugira kabiri, acugaranye. Mwabyumvise, yari acugaranywe, ariko Imana imusaba kugira iki? Kuyihamagara. Nawe uyu munsi ari ahantu ugaraniwe, hari ibyo ugaraniwemo, ijambo rikorera kugira ngo hamagara Imana. Reka kujya kubwira abantu, reka kujya gutabaza mama papa, reka kujya gutabaza mwene wanyu umusaza wa mushikawe, oya urangamiza mu ijuru. Imana niyakenera gukoresha mama bizo isawa, niyakenera gukoresha uwo muvukana sawa, ariko bigusaba ngo wewe hanga amaso Imana, hamagara Imana. Yeremiya yari yatumwe n'Imana, kuko nicabujije kwahurira n'ikibazo, kandi nawe yumva ati Imana irabizi. Umva irabizi, mugabo iragusaba kuyihamagara. Yeremiya yari yatumwe n'Imana, yari yatumwe n'Imana, kandi yari kuvuga ati n'abandi ko yarabyumva, ariko bisaba ko Imana imubwira mu mpamagara. Haleluya. Ngo Uhoraho abikora, Uhoraho abirema akabikomeza, Uhoraho niryo zina ryiwe. Uku niko avuze ati mpamagara. Amen. Mpamagara nanjye ngiriki, nanjye ndakwitaba, ngo ndakwereka ibihambaye n'ibikwiriye, ibyo utari bwamenye. Rero nawe ukabushaka kubona Imana, ukabushaka gutabaga, ukabushaka kugirirwa neza, hamagara Imana. Reka guhamagara abantu, reka guhamagara abantu bashobora ahubwo no kugukomeretsa kabiri, ntihagire icyo bakumarira umutima wawe ubabare, bashaka no kukuvuga, bakwararaze umutima wawe ukomereke, ariko niwahamagara Imana, Imana ntizogutererana.
Imana izokugirira neza. Haleluya, haleluya. Wowe rero wari ucitse intege, wari wihebye, wari watewe umugongo Imana, ndakubwiye ngo garuka kuri yo. Nta handi uzoronkera inyishu abantu b'Imana. Rero nkunda kubwira abantu okay, ikibazo murahuye naco, none ugumye urira bikungura iki? Ugumye urira bikungura iki? Bikungura umubabaro, bikungura ingwara, bikungura umutima mubi, amaganya n'agahinda, nivyo vyonyene utora. Ariko ni wavyereka Imana ugahamagara Imana, Imana itora solution. Haleluya. Imana itora inyishu. Itora inyishu. Nkunda umwana w'icangazi, naho yagiye mu makosa ntiyahezeyo, yarigiriye inama aravuga ati amagorwa niko ndabonera ahantu, nta wundi wo kuyantabara, ndasubira kwa data. Ati naho atanyemera nk'umwana, aranyemera basa nk'umukozi, ampa akazi. Ariko nagira nkubwire ngo kwa papa twese turabana. Haleluya. Kwa papa twese turabana. Uyu mwana ngo sakimubona kiri kure, yarirukanse aramugumbira. Imbabazi yazironse gusa umunsi yigira inama akavuga ngo ndagomba gusubira iwacu, ndagomba kuva muri ubu buzima ndi. Uyu munsi hariho abantu benshi Satani ariko atwaza igitugu, hariho Satani ariko akoresha itameze neza, hariho Satani ariko arisha asangiza n'ingurube, hariho abantu bari ku misozi y'amageragezwa ariko byabananiye guhamagara. Yeremiya adahamagara ntiyafunguwe, ariko gufata ingingo gusa y'iguhamagara Imana yaciye intervene. Ako mu byo bintu bigoye abantu b'Imana. Uyu muhungu nabavuga ati jewe hako sangira n'ingurube nazo ntizinasigarize, reka nsubire kwa data. Atuma ngira umukozi se ngo akira kububona giseruka hari yarirukanka bahurira mu nzira, aramugumbira abwira abakozi ati rukanke yaba ikimasa kinuze zana impuzu tumwambike. N'Imana mu ijuru c'est la même chose. Pardon, umuntu yigiriye umugamba akavuga ati ubuzima ndimo ndabwase Mana, ndagomba uyu munsi kuba mu buzima bwiza, ndahindukiriye wewe ntaba. Mu ijuru nuko bigenda, impundu ziravuga. Haba umunsi mukuru, iwabo w'umwana habaye umunsi mukuru, ngo bakira baga ikimasa, ntibabaza n'ikimasa gisanzwe, ngo batoye ikinuze gusumba ibindi, barabaga. Abantu barabatumira ati nimuze, wa mwana wacu yari yarazimiye, yari yarahorongotanye akajya mu bitari byo, yagarutse mu rugo. Haba umunsi mukuru. Natwe mu ijuru nuko iyo duhamagaye Imana tukagaruka ku Mana, tukavyo twazimiriye twayindukirira, mu ijuru haba umunsi mukuru. Niwo munezero w'Imana. Kujya umuvyaha anezerwa nuko umwana wazimutse avuye mu bintu bibi, avuye mu vyaha, agafata umurongo mwiza. No mu ijuru niko Imana imera. Ibonye abana bayo bahindutse, bagahinduka ivyaremwe bisha, ijuru haba impumuro, mu ijuru haba fete. Kandi urumva by'ukuri ni inyungu yawe inshuti ya data, ni inyungu yawe guhamagara Imana, ni inyungu yawe, ni umunezero w'Imana, ariko ni inyungu yawe. Kujya umuvyeyi yawe umwana we ateye imbere akanezerwa, ariko umwana ateye imbere ari icyo ashaka, abaho ubuzima bwiza, abaho yubashwe. Yego umuntu ari mu byaha arasuzugurika, mwari mubizi. Umuntu ari mu byaha arasuzugurika, kandi nawe nyene nta kwiyemera kuba muri we. Ariko iyo uhagaze neza, uba ubushigikiwe n'ivyo ufise, urinjira ahantu bakakubaha. Mugabo hariho umuntu yinjira akavuga ati muraraba neza, murakontorora, muraka ujya mwamubonye araje, wumva ubwo buzima buryoshye. Ariko uyu mwana aravuga ati ko biri kose ndasubira kwa data, baramwakira. Rero n'Imana, abantu b'Imana iriteguye kwakira uwo ari we wese, ibyo urimo byose, aho wazimiriye hose, Imana iriteguye.
iriteguye kukugirira neza. Mwumvise ko igwishiriza imvura wose. Imvura y'Imana izokunyagira niwayigarukako. Izuba ry'Imana rizokwakira niwayigarukako. Gihambaye nukuyihamagara ukavuga ngo Mana, ivyo nakoze nabikoze ntabizi canke nabikoze ndabizi, ariko jiye bugufi ndasavye imbabazi, mbabarira. Haleluya. Imana yiteguye kukugirira neza, iteguye kukubabarira. Reka kwitokira. Senga Imana, hamagara Imana, iyo migozi kuboshe Imana yicagagura. Ubeho ubuzima bwiza. Kubera uba mu buzima bubabaje. Hingenda babwire abantu Imana, nta kintu na kimwe Imana izokuremera gishasha. Nta kihari. Nta na kimwe. Imigisha yose ibitekeye muri twebwe. Ivyo Imana yaduteguriye byugaraniye muri twebwe. Bigaba bidusaba ngo duhamagare ijuru, hama mwemera biduhishurire, hama tugendere mu buzima Imana yaduteguriye. Ko twese turabakandida bo kugirirwa neza. Umwasi gusa ni watugwanya akatubuza gushika mu vyacu, ariko mwigaranzure kuko ububasha bwo kumugwanya atarabuhawe. Haleluya. Kristo yavuze ngo imbaraga zose ndazibasigiye, izanzuye bubafuye ndazibahaye. Haleluya. Ngo ndetse ngo muzokoreshwa ibisumba jewe ivyo nakoreye muri inosi. Hari umudayimoni ihagarara imbere ya Kristo, hari Satani ihagarara imbere yiwe, nta na kimwe cyamunanira. Rero ubwo bushobozi ntiyabusubiranye mu ijuru ngo yabisigiye abamwizeye. Imana yo mu ijuru ibampera umugisha mwe mwumvise ijambo. Mana Data rugira byose mu ijuru, ndagushimira Mana kuri Imana idukunda twese, kuri Imana twifuriza ibyiza. Ukwegereye wese agirirwa neza, uguhamagaye wese uramwitaba, ugutabaje wese uramutabara, kuko ni wo mugambi wawe kutugirira neza. Ndasengeye abari mu buzima uyu munsi, bari barushe, bari baremerewe, bikoreye amaboko batabona iyo baja niyo bava, bakugaruke ko baguhamagare. Ndazi neza ko witeguye kubagirira neza bose. Mwana ndagushimiye kandi ndakuninahaje, icubahiro n'amashimwe bikugarukire mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Senze nizeye kubyumvise. Amen, amen. Mwarahezagiwe, mugire umunsi mwiza.